İstanbuldaki forumında Türkiyeniñ Suriyedeki arbiy operatsiyası, dünya telükesiz problemlerini, Ankara ve Washingtonnıñ munasebetlerini ve dünya işbirligi kibi meseleler muzakere eteler. Forum bugün saba Tış işler naziriniñ çıqışınen başlandı. Suriyede Türkiye tarafından keçirilgen operatsiyası bu terrornen mucadele, qayd etti Çavuşoğlu. Türkiye prezidenti öz nutuğında Ankaranıñ Suriyedeki areketlerini mahküm etkeni içün Avropa terror eylemlerini destekleyler, qayd etti Recep Tayyip Erdoğan. Oktâbrniñ doquzında Suriyede suriyeli kurdlarnıñ özlerini qorçalav quvetlerge qarşı türk ordusı Barış qaynağı operatsiyasını başladı. Türkiye kurdlarını terrorist saya, Milletler Birleşme Milletler Teşkilâtınıñ, Avropa Birligi ve Amerika Qoşma Ştatları bu operatsiyağa qarşı çıqalar, dünyada gumanitar insannıñ felâketi olmasından qorqalar. Biz terror teşkilâtlarnen küreşemiz ve terroristlernen bir masa başına iç bir vaqıt oturmamız. Ne yapmalımız? Vaqtımıznıñ imkânlarını qullanıp, biz ve bütün insanlar içün parlaq kelecegimizni Ne yapmalımız? Vaqtımıznıñ imkânlarını qullanıp, biz ve bütün insanlar içün parlaq kelecegimizni qurmaq kerekmiz. Bu areketniñ maqsadları nasıl? Birinciden terrorcılıqnı yoq etmek ve sıñırlarımıznı qorçalamaq. Bu teşkilât bizim milliy mudafaamızğa zarar ketire bile. Olarnıñ maqsadı, Suriyeni bölmek ve bizim sıñırlarımıznıñ yanında vaziyetni kergilenştirmek.